Morena Jesu a bokwe haholo moratuwa wa ka. Re bone mohau re etseditswe sebaka se kang sena ke Modimo, mme sebaka sena seo Modimo a re fang sona ha ra lokela re se nke e le sebaka fela kapa e le nako fela ye tshwanang le dinako tse ding tse fetileng. Re tlameha re e nke e le bohlokwa, e le appointment e re ka gare Modimo e ka nna ba o rata hore a re fe yona. Moratuwa wa ka letsatsi la kajeno ha Modimo a re file monyetla jwale ho tla bala lentswe la Morena Modimo ha mmoho, mme ka nnete taba ena ke hobane Morena Modimo a na le morero ka bophelo ba ka, a le morero ka bophelo ba hao. Mme Morena Modimo o tla re apesa mahau wa hae, o tla re apesa tshireletseho ya hae, o tla re fa thuso ya hae. Moratuwa wa ka, monna ye mongwe wa itlame pela Modimo, mme o boitlamong ba hae ba re ithuta ha re bala ditaba tsa hae monna yona hore Morena Modimo o ile a utlwa thapelo ya hae ya ba o ya mo fetola. Morena Modimo ha a itlamme o etsa ntho o e phetha e le jwalo. Le rona ha re itlamme o etsa ntho re lokela hore re phethe e le jwalo. Tshepiso tsa rona di tlameha di dule di le jwalo. Lentswe la Modimo le re Modimo a se mora motho ebile ha se ngwana wa motho ho fore a ka fetoha. Seo a re tshepisitseng sona o ya se etsa, seo a itseng o tla re etsetsa sona o fela a etsa jwalo a tla ho se etsa. Hobane ha re dutse lentsweng la hae re etsa ka lona, yena e le Morena Modimo o tla re tlatsa ka matla a hae, a phahamise sepheo sa rona, a re etse batho ba lokelehang. Hona le nako eo rona re leng batho, hona le motho yo re tla re hona le motho e leng wa ditaba, hona le re yena yena ha ana ditaba, hona le motho yo re tsebang hore ha buile ntho o fela a etsa e le jwalo. Ba bang wa tseba ba re ke motho wa masawana, ha buile ntho wa e bua a be a e fetohele. Bebele e bua mantswe ana e re ka letsatsi le leng Morena Modimo o rata ho lokolla motho ka hare ho batho ba bang, mme o ba ho yena kgetha ba pela hao, kgetha ba pela hao, nka bana ba hao o pholohe o tlo o tswe motseng mona, o a jwetse bana ba hae ha ba bolella a ba jetsa hore Modimo o bonala a tlotla a timetsa setjhaba sena. Ha re tsweng sebakeng sena ho tšea ba bona ba nka e le motho ya swaswang. Ka nako e nngwe haeba dintho ho no ho swasuwe, empa ha o bua ka Modimo re lokela hore re nke taba eo re nkele ruri. Mme batho ba ba qeteletse ba timeletse moo ba ne ba na le monyetla wa ho pholoha. Le rona moratuwa wa ka nako e nngwe re qetella re ba re tsofalla re ntse re le baetsa dibe, re qetella re lahlehetswe ke dintho tseo re di ratang ka lebaka fela la hobane re nke ha batho ba bua ka hore Morena Jesu a ka o tshwarela, a ka o fetola, a ka fetola pelo ya hao, ebe re nka taba e ka tlo swaswi fela. Moratuwa wa ka ntho a e hlaha kapa polelo a di hlaha e le tse tswang kapa tse amanang ka Morena Modimo, re di nkele hloohong haholo hobane di na le ditaba tsa bohlokwa ho re thusa, ho re fetola le ho re matlafatsa ka lebitso la Morena Jesu Kriste ya lokileng. Moratuwa wa ka, monna ye mong o fuwa o tseleng, o a baleya batho ngwana wa bo ya mo lwantshang, mme ha le tseleng wa etse selekane le Modimo. Moratuwa wa ka letsatsi la kajeno ke rata hore ke tlotla ke bua ka selekane sa boitlamo ba selekane. Batla re bue ka selekane kajeno wena moratuwa wa ka, re bue ka selekane, re bue ka boitlamo wena moratuwa wa ka, re bue ka kano letsatsi la kajeno. Selekane, boitlamo le kano wena moratuwa wa ka. Mme ke rata hore re tle re qale re bale bukenyana ya Genese, re bale kgaolo ya 22 ka temana 20 ho isa 22. E bale ya kena Jakobo a ana ka kano a re, ha Modimo o ka ba le nna wa mpoloka leetong lena le ke le tsamayang,
ha o ka wa nna wa mpha bohobe ke tle ke je le diaparo ke tle ke apare ka ba ka kgutlela ka tlung ya ntate Jehova e tla ba modimo wa ka mamela taba ya bohlokwa Jehova e tla ba modimo wa ka lejwe lena le ke le emisitseng mokolokotwane e tla ba ntlo ya modimo mme ke tla o ntshetsa karolo ya 10 ya tsohle tseo o tlang ho nea tsona ke batla re jwale he wena moratuwa wa ka ntse re le bukeng ena ya Kgenese re tle kgaolong ena ya 12 kgaolo ya 12 ha re bala e re temana ya pele le tse hlahlamang e re Jehova a re ho Abraham tlohana lefatsheng la heno le ho mofuta wa hao le tlung ya ntatao o ya lefatsheng leo ke tlang ho o bontsha lona ke tla o etsa setjhaba se seholo ke o hlohonolofatse mme ke tla hodisa lebitso la hao mme o tla fetohela ba bang lehlohonolo ke tla hlohonolofatsa ba o hlohonolofatsang ke rohake ba o rohakang mme mefuta yohle ya lefatshe e tla hlohonolofalla ho wena so moratuwa wa ka ha re tloha mona ke rata ge bukeng ya epistoleng ya ho ba Hebrew epistole ho ba Hebrew wena moratuwa wa ka epistole ho ba Hebrew kgaolo ke ya bokae kgaolo ke ya botshelela temana ke ya 13 e bale ya tena yona wena moratuwa wa ka kgetla bala 13 isa 14 ere hobane modimo mohlang ono o etsetsa Abraham pallo ka hobane hono ho se e moholo ya o fitisang yo ono o ka hlapanya ka ena o hlapantse ka ona o itse ruri ke tla o hlohonolofatsa ke be ke o hlohonolofatsa ke tla o atisa ke be ke o atise mme Abraham hoba a lebelle ka sebete ke mo a neilweng seo a neng a se lebeletse e fela batho ba ye ba hlapanye ka ya ba fitisana mme ha ho tiiswa taba ka kana ke mo dikgang tsohle tsa bona di felang ke ka baka leo modimo mohla o ratileng ho kgodisa mojalefa a pallo hoba morero wa ona ha ona o fetoha o kile wa kenya kana temana ya rona kena bane modimo mohla o no o etsetsa Abraham pallo e leng kana ka hobane ho no ho se o moholo o ya o fitang yo o no o ka wa hlapanya ka ena o hlapantse ka ona o itse ke tla o hlohonolofatsa ke tla o matlafatsa ke tla o sireletsa ndate ke lentswe la hao le ya phela le badile ka jeno go le ipuelelle mme re kopa o tswele pele ho itlotlisa ka lona ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen moratuwa wa ka mona re bala ditaba tse amanang le ntate Jakobo le tse amanang le ntate Abraham ntate Jakobo ke setloholo sa ntate Abraham ka mora wa hae ya bitswang ntate Isaka ya ileng a hlaha botsofading ba hae o na ile a tshepiswa ke modimo a bitswa ke modimo mona mo re balang teng re bala mo a bitswang ke modimo mme magana modimo mona ma mo bitsang teng kgaolong ena le 12 o re Abrahama tlohane fatshe lena la heno le mofute mona wa heno le tlunyang tatao o ya lefatshe leo ke tla o bontsha lona o re Abrahama ke batla hore nna le wena re lokise re kene selekaneng mme selekane sena seo re kenang ho sona ke batla hore fela jwale se hloka hore o tloya mofuteng ona wa heno hobane mofuta ona wa heno ba ka nna ba o confuse tseleng ba ka nna ba leka mohlomong ba leka ho fetola kelello ya hao wa qetella o sa tia mpa ntho ke hloka ke hore o tlose o tloye sebakeng sena o ye sebakeng se seng haleluya so moratuwa wa ka ha Morena modimo a na le rona
o re a batla ho etsa ntho e ntjha, a batla ho re fetola ntho eo a etsang bophelong ba rona, o re tlosa sebakeng se seng e le hore a tle a re hlohonolofatse. Mona ha bua le yena o re ke tlo etsa setjhaba se seholo, ke o hlohonolofatse mme ke hodise lebitso la hao. Ke seo Modimo a ikanang ka sona. Bukeng ya Nyomere Bibele e re Morena Modimo ha se mora motho hore a ka fetoha, ha se mora motho hore a ka baka, mme Morena Modimo seo a re tshepisitseng sona na a kekeng a se etsa na, o tla fela a se etse, hobane yena ha se mora motho, ha a fetohe, ha a laolwe ke di-emotion, ha a laolwe ke maemo, ha a laolwe ke hore na dintho di etsahala jwang bophelong ba hae. Empa ntho eo a e buileng, ha re ke tla o hlohonolofatsa, o fela a o hlohonolofatsa. O re ke tla o atisa ke o etse setjhaba se seholo. Ha o bala ditaba tsena o ntso o ya pele, ho na le moo ntate Abraham a mo botsang a re, Morena Modimo le ha le mona o tjho tjena, ha ke na ngwana e le hore ya hlahetseng ha ka e tlo ba lefa la ka hobane bale o ntimme bana. Ebe Morena Modimo o betse a mo tshepisa a re, wena ke ya selekaneng sa ka. Haleluya. Ke ya selekaneng sa ka, o tiiselletse seo ke o jwetsitseng sona, seo ke reng o se etse. Haleluya. So moratuwa wa ka, ntate Abrahama o fihla a utlwa lentswe la Modimo a tiiselletsa ho lona, mme Morena Modimo o mo tshepisa hore ke tlo tla ke o fa ntho e ntjha eo o neng o se wa e lebella, mojalefa o tlo tswa ho wena. Ntate Abrahama o maketse hore kgale ke na le molekane, dilemo di le ngata jwale ke tsamaile sebaka ho tloha sebaka ke ya ho se seng, ha ke fumane ngwana, empa le tshepiso ya Modimo ke ena, ke hore ke tla o etsa setjhaba se seholo, ke o hlohonolofatse, ke hodise lebitso la hao. Kajeno moratuwa wa ka, re bua ka ena ntate Abrahama ka lebaka la hore o ile a tiiselletsa selekaneng, o ile a tiiselletsa kanong ya ho sebeletsa Modimo, ya ho mamela Modimo. Selekane sa hae Morena Modimo a mo hopotsa re, wena tia selekaneng sa ka. Ho bohlokwa hore re tie selekaneng sa Morena Modimo. So moratuwa wa ka o qeteletse a ba le mora wa hae ya bitswang ntate Isaka. Jwale ntate Isaka he ke mona mo a bileng le barabana ba hae eo a neng a bitswa Esau and Jacob. Esau and Jacob. So moratuwa wa ka o na le bona ba le babedi tjena, ho thwe ka letsatsi le lengwe o ile a hlohonolofatsa Jacob ka nang a lokela ho hlohonolofatsa Esau ile yena mora wa hae ya hodimo. But he moratuwa wa ka mona mo re seng re bala teng a etsa kang, ke mo o no itseng a tlohe ha habo a balehe hobane ena ngwana wa bo kapa buti yae o na rerile hore a tlo mo bolaya hobane o utsitse hlohonolofatso ya hae a mo rekisa ka boholo ba hae. So moratuwa wa ka ke ka lebaka leo Jacobo e leng ha e hlalosa ho thwe ke ramamenemene, e le hore ke tsotsi, o utsitse dintho tsa abuti yae. Moratuwa wa ka ha se a le tseleng a tsamaya, ke ha bona a robetse, a bona leri e nyoloha, e ba Morena Modimo o re ke tla o etsa setjhaba se seholo, ke tla o hlohonolofatsa, ke tla o matlafatsa, ke tla o sireletsa. Ho thwe ha a tsoha hore ruri sebaka sena seo ke leng ho sona, Modimo o teng sebakeng sena. Haleluya. So moratuwa wa ka, ntho e re ka ra etsang nna le wena ngwaneso ya motle eo re ka ra ithutang yona mona mo ntate Jacob a leng hona teng, bohlokong ba hae, ho lelekiseng ha hae, o robala tseleng, o robetse naha thute, o lora toro eo a bonang manyelong. Thuto eo re e fumanang mona nna ho rona wena moratuwa wa ka ke hore le ha ho le boima, le ha ho le thata bophelong ba rona, Morena Modimo ntho eo a e batlang ka maphelo a rona e tla etsahala, mme ena o tla re sireletsa, o tla re matlafatsa, o itlhaisa ho rona bothateng bohle ba rona. Moratuwa wa ka ntho di sa tsamaye hantle, o fihla a itlhaisa e le Modimo ebe o lokisa maemo ao ohle a rona. Haleluya. So moratuwa wa ka boithuto ke bona he bo re bo fumanang bona lentsweng la Morena Modimo mo re badileng teng. Jwale ntate
Jakoba ha tsoa o a etse kana o ya ba wa ikana pela Jehova ya ba o etsa selekane o tisetsa o etsa boitlamo pela modimo ya ba hore ntate wa ka ke kopa ho ikana pela hao hore ha o ka wa mpha bohobe fela moratuwa wa ka re kopa bohobe ka mehla re kopa dintho ka dinako tsohle mona ntate Abraham ore ntate Jakoba ore ke kopa o mphe bohobe o nsireletse o mphe kgotso so hona le ntho tseo a di kopang ka kano pela modimo so o ikana pela modimo hore ha morena modimo a mo etseditse dintho tsena so wa bona hore ntate Abraham ntate Jakobo o na le kopo ke ena mme kopo yena ya eo re a fumana ya kopa ho modimo o go morena modimo ha o ka wa araba kopo yena yaka ya ba wa nkutlwa o taba modimo waka o taba Jehova waka mme tsohle tse tsohle tseo wena o le modimo mphang tsona ke tlabetse ke ntsha karolo ya 10 ho tsona wena o le modimo o mphile bohobe so mona morena modimo ntho eo re bonang eo ntate Jakoba yetsang o bile kopo ka ntena ya ba o ba le boitlamo potso ke ena na ebe le rona re rapela re kopa na hona le mo re itlamang teng na ho morena modimo ha o ka wa re etsetsa 1 2 3 this is what we are going to do. Ha o le jwalo moratuwa wa ka ha re itlama pela modimo re etsa kano pela modimo kana re lokela ho e fetohela ho thwe bantu ba bang bana ba etsa selekane ba ikana ye bona ba itsheba ba tlo kopanya madiano e le letshwao la tiso ya selekane sa bona so moratuwa wa ka mona ntate Abraham o etsa kano tjena ne re ka re na o e etsa hobane a tshudile so moratuwa wa ka ntate Abraham ntate Jakobo o buwa mantsana pela modimo e le hobane a bone mohlolo o modimo a o entse bositorong tsa hae so modimo ya etsa mohlolo o ntse a ka etela bophelo ba hao le bosimu bona ba ka jeno ha o roba le ba o loga toro e monate jalo ka ile ya loga ke ntate Jakobo a le a ba le ya butiana ebe borokombo a le ho bona a bile a fuwe thumo ya ho batla mosadi sebakeng se wanang le sona a ha modimo a ka mpoloka mme ha modimo a ka mpoloka sebakeng seo ke leng ho sona ke tlo dula moo o re ke betse ke kgutlela ntlong ya ntate e le hore batho ba tla ba bona hore modimo o ya tshepahala o mpolokile o nsireleditse mme boitlamo ba hae ke hore modimo e tla ba modimo wa ka ke tla mo phelela ka bohlweki ka mantswe a mang ke tla dula ke tiiselleditse ho yena ke tletse ka lentswe la hae le ka matla a polokeho ya hae hobane yena e le modimo ha na le nna ke na le tsohle bukeng ya Bahebere bapostola ba bua ka ena ba re hobane ha hona ya ka hodimo ho modimo ho no sena yo modimo a ka hlapanyang ka ena ha o e bala ya tlase ere motho o ya hlapanye ka ya hodimo ho yena ke ka lebaka le motho a tla re ka mme a ntshetse ha hlapanya ko ba no hlapanya ka ya hodimo ho yena empa ne modimo ho no sena ha hona ya ka hodimo ho yena ise hona ha hona ya ka hodimo ho yena ke ka lebaka le he ha etsa ntate Abraham pallo a etsa ntate Abraham a mo bofa selekane o re nna ke le modimo ke tla o hlonolofatsa o ikanne ka o mo hlonolofatsa mme hlonolofatsa ena re bona ke ena ya tla jwale e tla ho morawa hae so ena ke thuto ya hona hore ha ntate wa rona aka a fetoha kapa nna ke fetoha bana ba ka le bana ba ka kenyeno e batla e fetoha e ba batho ba fapaneng ba ferweng ke modimo ba etseng ke morena Jesu ya lokileng lebitso la hae le bokwe haholo so moratuwa wa ka motsi a go mantsi wa letsatsi la ka jalo ke rata hore wena ke rata hore ke re wena a ke re atamele lentswe la modimo ge mo kope mme ge mo kope ge be le boitlamo bo le tsamaisang le bona bo bona ka jeno ke itseng re bua ka boitlamo ka selekane wena moratuwa wa ka le ka kana so moratuwa wa ka boitlamo ba ntho eo re itlammeng ka yona e bile go bohlokwa ha motho a itlama hobane o itlama o leka ho itekanyetsa fela mme ntho eo re etsang ke hore ha modimo o re file ha re betse re fe hobane re hlonolofaditswe ke modimo hore re tle re fete hlonolofatso ho ba ba monna eno ha re bala taba tsa hae re ya pele
o tla utlwa mo a leng teng mo a na le teng o ile a bona katiso e tshabeyang yo Modimo a ile a mo atisetsa yona ho thwe ntho tseo ne a di fuwa selemong sena ho thwe re o fa tsena ntho tsohle kaofela di tshwana le tseno hobane motho ya tshwerweng ke Modimo motho ya nang le tlolo ya Modimo dintho di ba attracted ho yena moratuwa wa ka o ka nna bona e ka dintho di tsamaye hantle e re go utlwetse mona ko bana Morena Modimo sa o hlopha o sa o lokisa o re lokisetsa dintho tse kgolo so ha re dumele hore Modimo a re matlafatse a re lokise a re fe matla mme yena e le Modimo ha ana le rona o tla re matlafatsa ka mohau wa hae le ka lona lerato la hae monna ena o ile a ikana pela Modimo Morena Modimo o fetse a mo sireletsa o fetse a mo matlafatsa a ba kgutlela ho ntlong ya ntate wa hae mme o kgutlile mo lebitso la hae le fetohile e se a bitswa Israele se Jakobo go pola ke amamenemene Modimo ha ba ka ho lokisa bophelo ba rona o fetola mabitso a rona a re mabitso a matjha o fetola kelello ya rona a re fe kelello e ntjha hobane ka nako e nngwe Modimo a ka bona hore lebitso lena le e ntse le la hao le qetella lo nyala le o sitisa ho ya pele empa ha o fetola lebitso wa ipona jwalo hore ke motho ya motjha ha ke motho ya ne wa pele lebitso la Morena Jesu le bo ha re ikanne pela Modimo ha re phethatse kano eo ntate Jakobo wa ikana ntate Modimo o ikanne kanta ho ntate Jakobo ho ntate Abraham a re ke tla o hlonolofatsa ke o atise ke phamisa lebitso la hao Modimo o hloka ho phamisa lebitso la hao Morena Modimo o hloka ho phamisa mabitso a rona so ntho e re ka go etsa ke hore re tlohele boswaswi Morena Modimo ka nako e nngwe o batla ho tjhesa le ho bolaya moswa Sodoma le Gomora mme o batla ho ntsha lota hore ntsha le bahlanka le batho bo ka rata hore ba tswe mona ba phutwe le wena ha ba bolella ile ba kgonyana ba hae banka a swaswa moratuwa wa ka dintho di tentse re ho ka swaswang ka tsona ha se ke ba swaswa ka lentswe la Modimo ha se ke ba swaswa ka dintho tse kekeng tsa re thusa ba qetelletse ba tshelletse ba shwelletse Sodoma le Gomora ka lebaka la hobane ba nkile dintho e le tsa boswaswa moratuwa wa ka ya motle mantsibeng a letsatsi la kajeno ke o kopa hore o ko o tiseletse o ke o dule thapelong o mamelle ho yona ntate Abraham Modimo re ke tla o tlonolofatsa ke le mefuta ohle wa lefatshe e tla tlonolofalla we ntate Jakobo ore ha o ka wa tlonolofatsa o le Modimo wa mpa khotso wa mpa thabo o tla ba Modimo wa ka o tla ba Jehova wa ka Bebele bua mantsana e re Modimo ke Modimo ya boulelang ke Modimo ya boulelang haholo ke Modimo o ratang ke Modimo ya sa tlokeng dintho tse mpe a di etsahalla ke ka lebaka lena ha o bala bukeng ya Deuteronomy e re Morena Modimo a re ke tla bolotsa dipelo tsa lona mme Morena Modimo o hloka hore bolotsa hore re tlale ka mahau wa hae re tlale ka lerato la hae mme hore ke tlale atisa ha a boloditse dipelo tsa rona wa re atisa selemong sena ke selemo sa hore Modimo re atise selemong sena ke sa hore Modimo phamise mabitso a rona selemong sena ke sa hore Modimo a re etse setjhaba se seholo a hodise mabitso a rona e re ha o bua ka telang thulo ho utlwa lo bua ka motho a itseng ha o bua ka lebitso la hao e ba o utlwa lebitso le nang le weight ke hobane Modimo a dutse a ikanne ka rona hore o tla re sireletsa Bebele bua mantswe ana e ga re rekwa ka theko e cheap re rekwe ka theko e turu e le theko yeo e bitswang e le madi a Morena Jesu rekwe ka ona re be ka jeno re batho re tseba ho rapela re tseba ho bua ka lebitso la Morena Jesu ntwena re ne re sa e disefe re ne re di ratsa ha e kgwahlapa empa le yena e le Modimo ka Morena Jesu le lentswe la Modimo o itse bohle ba mo o re bohle ba dumetse lentswe la hae bo ba Modimo ga tie lefatshe ha kalo o bia le fa ngwana wa hae ya inotsi hore a tota a lokola lefatshe le boelana le yena le gato la Modimo le Modimo a re ratileng ka lona o re ho bana ba Israele
ga le hopola melao yaka le hopola ditsela tsaka le ha le tlhalanyetse ntle ke tla le khutlisetsa sebakeng sena hopola thapelo ya ntate Solomon o re ntate wa ka hohle la ba wa khakanyeditse ntle ha ba sheba tempeleng mona ba rapela ba bakela dibe tsa bona ntate ke kopa o ba utlwe so moratuwa wa ka tabele ya re thusa ile o re tiseletsa hore modimo o rata o utlwa dithapelo tsa rona o batla o bona dintho di etsahalla hantle haleluya so moratuwa wa ka ya mojaratwang ke morena Jesu ha re ke re batle ke ona sefatleho sa Jehova ha re ke re batle ke ona lerato la modimo hobane ha modimo ana le rona o tla re apesa ka mahau a hae o tla re apesa ka kganya e ntjha moratuwa wa ka kano eo re ikanneng yona selekane seo re se entseng le modimo ke rapela morena modimo ka lebitso la morena Jesu hore a re thuse re tiiselletse re tswele pele ho mamela morena Jesu re tswele pele ho re tshepa morena modimo re tswele pele ho tia ho yena ka ho sa feleng moratuwa wa ka re tswele pele ditshebeletso re tswele pele ho sebeletsa hobane re ikanne gare tsa gore di tshwaretse re amoetse morena Jesu mme le bophelo ba rona bo fetoile ha bo fela bo fetowe ha re fele re batla sefahleho sa hae ka ho sa feleng boithuto bo re bo fumanang ke bona modimo wa ka ha o ka wa mpha bohobe modimo wa ka ha o ka wa nkatisa modimo wa ka ha o ka wa nkatlehisa selemong sena o tla ba modimo wa ka ke tla o ntshetsa boshome ke tla o ntshetsa sa ntho tseo o mphileng tsona moratuwa wa ka modimo o batla hore fa ka kganya ya hae morena modimo o hloka hore matlafatsa re le bana ba hae re tlo hola lefatsheng lena bebele e bua mantswe ana e re morena modimo ha tata o bopanta te ya tama mme a ba beya tshimong bebele e bua mantswe ana e re o ile a re ho yena ngata o ngatafale o rena hodima lefatsheng lena morena modimo re le bana ba hae o rata ha re rena lefatsheng lena o rata ha re rena lefatsheng lena mme re rata rena ha re hlwekile bebele e bua mantswe ana hlwekang hobane ya lebitsitseng mo hlwekile halalelang hobane morena modimo wa rona o ya halalela moratuwa wa ka ha re ikana pela modimo ha re itlama pela Jehova ha re etsa selekane pela Jehova re ikana pela Jehova ha re tshepa le dikano tsa rona moratuwa wa ka lentswe la modimo morena Jesu ha sa le teng hore ya rona e be ya lona e be tjhe le skela ba pelo di pedi le skela a go hana mme ntho eo le leng yona le be yona ha o sa bebele bua mantsana e re bukeng ya tshenolo e re ha o bate ha o tshese ke tla o nya ke tla o hlatsa modimo re ke tla o ntsha hobane ha o ipona ha tsena o wela kae ka matsatsi a itseng ngwana wa modimo ha o le mosebetsing o pheta ntho tse fapaneng ha o le mo ka medetsa ntho tse fapaneng ha o le lapeng o phela bophelo bo fapaneng ha o le kerekeng phela moratuwa wa ka bebele bua mantsana e re ha o bate ha o tshese ke tla o hlatsa re ikanne pela Jehova re ikanne pela batho gare modimo wa rona morena Jesu ke modimo wa rona mme re baketse dibe tsa rona re amoetse morena Jesu le morena le mo boloki le mo phedise maphelo a rona moratuwa wa ka ke kopa kano yo re itiselletse ho yona ke rata ho qetella ka kano ke ena kano yo re ikanang ka yona lenyalo modimo a re thuse re le bomme le bontate modimo a re thuse re le banyalane re ikanne pela batho re ikanne ka lentswe la modimo ga re tla phedisana ha mmoho isa pheletso ya lefatshe na hobane re dumella satano kena ka go bona ha kena ka ho wena ntate hobane o mo dumella ho qetella o lahlehile ke o lahletse thoko nang moratuwa wa ka bebele bua mantswe ana e re ya monya alalelang a ka alaletsa e mong ho bohlokwa hore re patane mefokolo morena modimo o hloka hore a re thuse wena ngwaneso a re fetole dikano tsa rona ha di tie re banyetse gare re tla aroganngwa ke lefu le bona ha re mpe go be jwalo moratuwa wa ka ha re gole ha mmogo le rato le go tshaba modimo re horise bana ba rona go tshabone le ratong la modimo ha re phelele modimo ka bohlweki re mo phelele ka bogabane yena o ya tshepahala o tla re etsa hantle moratuwa wa ka a ke ke a re tloela a ke ke a re lahla dintho tsohle tseo a re tshepisitseng tsona o tla fela a di etsa morena ntate Jakobo o re ntatemoholo Jakobo o re ha o ka wa mpha bohobe ka ja ke tla ka baka ke ka goga wa mpha diaparo ka apara o tla ba modimo wa ka morena modimo o ikana ka ontateja Abraham o re ke tla o hlonolofatsa yo etse setjhaba se seholo tswa ha mohloping wa basomi moratuwa wa ka bebele re tswa ha mohloping wa basomi tswa ha
ha bafu Kriste a tla o bona he a o bonisetse tswa ha hara ba etsa dibe tswa ha mokgatlong wa basomi Bibele e bua ka mantsana ere ho se tshwana mogapedi le motho ya rapela o thwe motho ena yena ha a dule mokgatlong wa basomi o ipatlela ho melao wa Jehova ka mehla mme motho yo o jwalo ka sefate se tlongilweng ka pela metsi Bibele e bua mantswe ana e re Morena Modimo o re ha a bua ka Israele e ne e qhalana e re moprofeta ba kgothatsa hore Modimo o na le morero ka bophelo ba hao gore a o fe bophelo bo botjha bo hlwekileng moratuwa wa ka Morena ntate Moshe o ntsa bana ba Israele khepeta ba ile ba konkotha tseleng ba complaina boithuto ke bona Morena Modimo ha ba tere complaine ba complaineng ba ile ba fella ba fihlela lefatsheng la dipallo ha Morena Modimo a tswa le mona ha re tsele teng mme Morena Jesu a retse hantle haholo a idea eo yo Modimo a fileng yona mme wa ga Modimo ha o ka wa budisa kgobo ena yaka ke tla hlokomela mosebetsi wa hao ke tla etsa dintho ka moo o tla ntaela ka teng moratuwa wa ka re phele ka bopedi Modimo a re budisitse a re file matla a re ekeleditse a re buisitse ha re tsele pele ho ikokobetsa Bibele e bua mantswe ana ya ikokobetsang o tla phahamisa moratuwa wa ka Morena Jesu Kriste a re etse hantle a re hlolele a re tlhonolofatse a re tia kanong ya rona ha re tia kanong ya rona ha re tia boitlamong ba rona ha re tia selekane sa rona re sa se fetohele Morena Modimo tla re apesa ka mohau wa hae Morena Modimo tla re fa kganya ya hae Morena Modimo tla re tataisetsa tseleng ya hae Morena Modimo tla hlokomela dintho tsohle tsa rona o tla re sireletsa mme mehope ya rona e tla kgaphatseha Morena Modimo tla re fa tsela o tla re fa kganya o tla re thusa ho tsamaya tseleng ya hae o tla re sireletsa a re tataisetse tseleng ya hae ka lebitso la Morena Jesu Kriste mme ha ba o dumela taba ena ke kopa hore amen mo leng teng ngwaneso nke ke ra kwala tshebeletso ya letsatsi la kajeno le soka re o fa monyetla wa ho amohela Morena Jesu le Morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba hao haeba re ntate tulo ke rata ho amohela Morena Jesu le Morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka ke kopa ntsha le morao ka mantswe ana ke kopa o re Morena Jesu Kriste kena ka pelong yaka kajeno ko etsa Morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka kajeno ke bakela dibetsa ka tsohle tseo ke di entseng kajeno ke rata ho di tlohela ke balehela ho wena o le Morena wa ka kajeno ke dumela pelong yaka ho Morena Modimo o tsositse bafu ke bolela ka molomo wa ka hore Jesu Kriste o Morena o mmoloki le mophedisi le lesedi la lefatshe Morena wa ka ya lokileng ke kopa o nkamohele ka ramuso wa hao o ske wa ntahlela ntle o mmatlafatse mme kajeno ke etsa selekane le wena kajeno ke ikana ntate hore ke taba ngwana wa hao ha wena o ntshwaretse dibitsaka o kentse sebopua se setjha mme tsa kgale di fetile ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen ntate wa ka lokileng ke gona bana ba hao kajeno re ntse qeto le ikana pela hao re re tsamaya le wena hape ka botjha mme re kopa o tiise selekane sa rona mme ke kopa o hlonolofatse e molemong wa rona re matlafatse mme jwale ke ena peo o ile Morena wa ka mme ke kopa hore o inusetswe ke wena ka lebitso le matla la Morena wa rona Jesu Kriste amen and amen moratuwa wa ka Morena Jesu a o etse hantle haholo a o boloke a o sireletse a o matlafatse ka lerato la hae ke le ba Modimo ka monyetla le ka nako ena eo o bileng le rona sebakeng sena Morena Jesu a o fe kganya hae a o matlafatse ka lerato la hae ke kopa re amohele mohauhe wena moratuwa wa ka Morena Jesu Kriste Modimo ntate Modimo mora Modimo ya ho halalelang a re hlonolofatse mme a re boloke a re kgantse sefahleho sa hae a re kgantse sefahleho sa hae mme a re auhele a re diretse sefahleho sa hae ho rona mme a re fe kgotso mohau wa Morena wa rona Jesu Kriste lerato la Modimo ntate kopano matsibiso le meya o halalelang di boloke e mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebaka la lebitso la Morena Jesu Kriste amen moratuwa wa ka Morena Jesu a o etse hantle haholo a o boloke a o sireletse